Nggak tenangnya burutnya itu. Ampun Jabrik, Jabrik. Mau jadi apa lu si anak? Gua malu sama tangga sini gara-gara lu. Ya. Pusing gua kalau begini. Biarin gua tinggal, gua pulang ke Meriung. Nyaho lu. Sepi di rumah gua kerja. Dasar anak kagak bisa diurus. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Dari mana, Rik? Sono main. Udah gede lu, biar punya pikiran. Main-main, mau jadi apa lu anak lu? Ya, main bang sama bocah. Nggak pantas, badan lu kayak kingkong. Main sama bocah mau dikata apa? Hiburan. Hiburan, hiburan. Lu kemarin udah nyakitin gua, Bri. Apa? Lu bilang sama nyak lu di sono, gua sakit. Bengek.